Yaqub Kerimov pek güzel bir entsiklopediya Ulu Özenniñ Generalskaya şimdi Aluşta, Uskut arasında bir köy, mahsus böyle cedveller bar. 23, 31 senelerinde kulaklaştırılğan qorantalarnıñ cedveli. 66 qoranta, 66, toplam bir 300, 350 adam, er bir Oğlunen, qızınen, torunınen er birini yaza. Uralğa sürüldi, olarğa Uralğa sürüldi, Özbekistanğa sürüldi, bütün qoranta, İbraim, Sofu Murat, İdris İsmail, Kalbeli Osman, Daday İbraim. Yani millet o vaqıt köyde, siz baqıñız, 66, bu tek bir işnen, soñra başqalar da kettiler. Bir qaç yıl keçecek, daa ketecekler. Mına böyle cedveller de yapıla. Sağ olsun, bu er bir kitapta, aslında Urkustada da böyle bir cedvel bar, Küçük özen kitabında da men taptım, Otuz köyünde de bar, Hovuş bile kitabında, şu Seyran Memetovçınıñ kitabında böyle şeyler bar. Sağ olsun, millet öz köyleriniñ tarihlerini yazğanda da bu şeylerni qaçırmaylar. Bizim edebiyatımızda. Şevket Bektore, kene de bu mevzuda yazılğan. O da ahır soñu tapqan ediler Şevket Bektoreni. Hani Qırımdan Dağıstanğa köçken edi, anda hızmet kösterdi. Soñ duya ki, Özbekistanğa qaça, amma Özbekistanda kene de yaqalana ve yarı ömrü türmelerde, lagerlerde sağ qala dese de. Eki kere lagerlerde ola da, soñ sağ qala, turetsko poddanıy, türk tebası olğanı içün qurtula, qayta, bir yıl Stambulda yaşay, vefat ete ve ölmezden evel bu kitapnı yaza, Volga qızıl aqarken. Tamam şu repressiyalar mevzulı. Bu kitaplarda da aynı bu şeyni körmek mümkünsiñiz. Bizim bu mevzuda çalışqan Rustem Hayaliy alimimiz bar. Rustem Hayaliden ğayrı İsmail Kerimovnıñ milliy intelligentsiyamız GBU-nıñ taqipleri altında onıñ pek güzel bir oçerki, maqalesi bar. Soñ mına bu Rustem Hayali beyniñ azırlağan bu da Poslednaya rukopis Sabri Ayvazova, Delo partiyi Milli Firka. Mında Milli Firkanıñ, bilesiñiz, fotoları, Episiniñ böyle fotoları bar ve episiniñ delolarından birer saife bar. Pek qıymetli kitap, amma bu elyazma, elbette, Asan Sabri Avazı meselesi şimdi çeşit türlü fikirler doğura, o ayrı mesele. Kene de bu rafta böyle kitaplar, Osman Aqçoqraqlı, On yedinci aprelniñ qurbanı, Ablâkim İlmi, kene de bu da repressiya oğrağan adam, Amet Özenbaşlı, bu da repressiya oğrağan adam, yani bular episi aman-aman kimseçik, kimse, bir ziyalılarımızdan birisi repressiyağa oğramayıp, bunıñ çetinde qalamadı. Er kes ketken. Bunen men şimdi.